Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne namai nâlangbe keriekeu zie 30 ze 1 tingkum 2025, rimai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland gu Railway Infrastructure Project lam gene coordination meeting tat tibe sum mai ge Nagaland Secretary for Transport Robert Longchari ne nguatew de lei ze kacheu de lei. Zai meeting ge North East Frontier Railway NFR Chief Engineer Construction for the Nagaland Project Nilmana Brahma, zaine Deputy Commissioner Dimapur gu DC Doctor Thino Jongsi Cheng zai Civil Society Organisation kecham cham gene besuitewme ramme du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chige meeting bamme gu samria petâu dilangbe za ngkeu nui ze Dimapur Railway Station teleu mi wang dai rabe hangge benai Lumding Furkating gari tibe mpuiki Railway Doubling Project Dimapur du tattaube teleu rabe hanggene lei ze kacheu de lei. Zai heruage ze Brahma ne sa ze Nagaland Dimapur gu railway station teleu rabe hangge contract ze du pei gai de lei ze acheu zai design tewchu rabe ta ze du tewchu de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge Assam Rifles sipaime je Leimaram Waroiching, Kangpokpi District under New Keithelmanbi Police Station ge lang gai beime je ziemmename tew gai ze saibe reheu poison hezau ge kaibeibe sak kai lube gene ziemmena hangchum chai lube chângge Imphal reheuki ge teiwang gai ze mina hangkat tat tibe sum mai tingchu ge chai dai di de lei ze acheu de lei. Doctor ne sa ze chipaupeu dagene HIV herare ze du nîm pat lei ze du kacheu de lei. Poison kaibeibe hezau sak kai lube gene ka Assam Rifles sipaime chai chang dibe mina hangmedaime chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam, India menai Bhutan kedeime gu heramrai Rangia ge nzenai bamai tingchuage gari kedibe dumper benai passenger ziemmename je pungbe bus gi hedau ze accident tewbe gene mina hangsename kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine tat tibe keriekeu zie 25 mai tingmuî Assam Sonapur ge mpuimi mina hangkat je pebaume ne heru lu ze kakeduibe lam gene Assam Police sipaime ne case kai lu ze investigate lube gene naka mina hangchumme je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mpuimi ze North Guwahati gene kau lei ze acheu, zai palokat hangge pekangme nai Sonapur ge tebeitew wang gai kau lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Tamenglong District ge nzikum kerukeu ge Amur Falcons YYNE pui kena dage satellite transmitter ndailia ndailiame limtat kai mi kacheube nchat ra hangge kai gai lu ze mpat kai beibe chang Manipur Tamenglong District gene limtat chu ze naka Kalahari Desert, Botswana ge limung chang de lei ze kacheu de lei. South Africa ge hezie 20 ne sau gai lei ze kacheu de lei. Zaine Amur Falcons aipau YYNE pui dage satellite transmitter kai lu ze Manipur Tamenglong District gene mpat kai nibe chângge tat tibe nzikum kerukeu ge sau mak lui sui ze sungkling kedibe Arabian sungkling limka ze hezie 5 ne nchat kak 17 ge Somalia kedei limung chang lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne rangbe Haryana gu government ne nggeuki ka'nchibe Yamuna nggeuki ge reheu ziemmename tew gai ze chaibe poison hai gai nde lei kacheube lam ge Indiaram gu Election Commission, ECI me ne Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal je kesang mei kerasa meibe ze nemai rimai tingchua nchat 11 ge rangchi chak kai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh Prayagraj ge Mahakumbh Hindume gu hengi kahengibe bam ge ziemmena kie ntew ni ze kahengibe gene mina hang 30 mechai zai hang 60 riame hezam lube chângge chi hedui ge hemui hui ze kahingnambe tâtewbe ze 57.1 million riame ziemmename tew ndu tat dai de lei ze kacheu de lei. Zai chi Mahakumbh henai kum tingkum 2025 gu kahengibe bam ge ziemmena kie ntew ni ze ngei ze kakleube pat lube chângge hemi du taupat dai ze heki chige tew nsap kaibe ze du rutu ni lei ze du kacheu de lei. Kagene chige hemi taupatbe gene ziemmename kahezambe zaine chaiba ngga lei ze sa lei. Zai United States kedei gu President kahachibepeu Donald Trump ne United States kedei ge student leisiname ramme chagume Palestinianme je gu ze protest tewme gua visa cancel tew tu lu ze penui ram penui dei langtu nra hangge order pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Tamenglong District Tousem Subdivision ge Magulong Area Youth Sport Associationme bau ne Magulong Area Youth Sport Associationme bau gu lo pakechumbe nta kaherobe meet ze wangrabe kena keu hezie kechum gene chu ze hezie deset riak kechangbe lat kai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai nta rap bam ze ketangbe kam kelo gene nta gu lei ze sa lei. Zai chige MAYSAme ne pakechumbe meet hero nta kabarobe lat kai dai rabe za, chige mi nta chibe tewchibe teilia rabe benai kat kat ze encourage tew ze ai kantabe lam ge tei ntu rabe hanggene lei ze sa lei. Zaine chige MAYSAme bau gu meet pakechumbe bam ge hesang peipeu Chief Guest ze Honourable Shri Z Kikongbou Newmai, Member Manipur Pradesh Congress Committee zaine ex MLA ne chang gu lei ze acheu, ngeutewbe hesang Guest of Honour ze Shri SP Kedilunbo, Vice President Nagaland Football Coaches Association zaine President LSA ne chang gai gu lei ze kacheu lei. Zaine henai kum MAYSAme bau gu pakechumbe meet ze Honourable Shri Wichambo Newmai ne sponsor tew ra kau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene MAYSAme bau ne Magulong segment ge kelo kereu ze medaime bam ramme ze wangmi ze wang gai ra hangge kiam gai ze la lei. Kanang nang belam ge chi meet ge wang ra belam ge helak ra hangge phone number 9233171335 aipaube number ge nangnui helak dau dui lei kacheube du chimi gai kakdai de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.